Cup, cup. Nih, lihat nih. Gua resmi buka usaha hari ini. Namanya Gorengan. Eh, seriusan, Bang. Ini warung depan rumah doang. Kagak ada aplikasi, kagak ada motor, kagak ada pelanggan. Alah, Cup. Lu tuh pikirannya sempit banget. Semua usaha gede tuh mulai dari kecil. Nih, gorengan gue dijamin renyah, crispy, anti minyak basi. Iya bang, tapi gas LPG-nya aja pinjem dari gue kemarin. Namanya juga kolaborasi usaha, Cup. Kolaborasi apaan bang? Nih gorengan kalau kagak laku, abis nih minyak lu buat goreng mimpi. Tenang aja, Cup. Marketingnya udah gue pikirin. Gue udah bikin promosi di grup WA Komplek. Tulisannya, beli 5, gratis 1 gorengan gosong. Lah, siapa yang mau gorengan gosong bang? Yang buat pengurangi rugi, Cup. Sayang kan dibuang. Aduh bang, kalau pelanggan pertama makan yang gosong, bisa-bisa usaha lu tutup sebelum zuhur. Kagak, Cup. Ini bentar lagi gue dapet order nih. Tuh lihat, HP gue bunyi. Ah, elah. Ternyata grup keluarga bukan orderan. Ini usaha baru 2 jam udah stres bang. Iya, Cup. Tapi gak apa-apa. Semua bos besar pasti pernah jatuh. Cuma bedanya, gue jatuh sebelum mulai naik. Udah bang, kita makan aja gorengan gosongnya. Minimal perut kenyang, walau usaha kagak jalan. Ya, dari gorengan jadi gue lapar dah. Woi, Abang None, jangan cuma nonton doang. Like kagak, komentar kagak, subscribe kagak. Ayo ditekan tuh tombolnya, biar rame channel kita.